там, что ли, дышишь как нож. Знаешь, Бушкрафт, нормально, знаешь, сколько там. Дышишь как нож, нет? Og finnur sér hæfilega víði buska, finnur sér hér grein sem hæfilega þykkt eins og þessi hér, nota buskakunstnýfin, hekkur það svona af, svona, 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 þetta lauf af, aðeins að taka börkin hérna til að snifta, þetta því svona, þá erum komið hér. Það leitt okkar fyrir buskakunst taka með heim buskakunst fyrst takið þessan á fyrirbítunni ræðið inn tákn og út munn og næsta fyrk inn tákn og út munn snúið svo saman fyrirbítið íslenska rendinút þá erum komið fyrst að buskakunst fiskinn Hér eitthvað, hér orðið slys á þessari ágætu teleskopisku stöng. Já, hér erum við með sexbiska veiðstöng. En þetta hefur verið, þetta hefur verið tjúkara rauður að trópa. Sexbiska stanga dagur. Og aflinn hefur látið á sér standa. En við erum ekki að baki dofnir og við ætlum að leita fyrir búskakraft. Til þess að gera hér við sexfiska stanga misferlið sem átti sér stað fyrir í dag og það sem við gerum að hér erum við með hlutlega með ímafanna sexfiska veiðstöng en hún teleskopísk það bjargar ymsu þegar maður út í búskanum en þó betra að hafa sexfisku teleskopísku veiðstöngina í góðu lagi sem við gerum, við tökum hér sexbisku veiðstöngina, leggjum hann að ráða okkur hún þeirri svo bíska eins og við sjáum tökum hér eitt búska veljum okkur góðan búska það gott að taka nýju stoppin búska gerum við hér á hann við rók hér eru búska greinar sem við einfallega tökum af búskisk grein einnig má nota hendurnar við þetta en því næst skýrum við hér toppin af og leggjum okkur hnífinn hér erum við sexbiska skemmt sem við ætlum að laga með búskískir aðferð og þá einfallega leggjum við búskina hérna á hafa hana hérna þvert eftir endilöngu svo gerum við bara svona rúlum þessu göngum frá endanum það bara hægt að gera það með margvíslegum hætti svona, hérna í gegn og svo draugum við hér endan út í gegn kom og hér já hér höfum við búskíska viðgerð við þurfum að laga þetta aðeins betra ganga frá endanum Nei, þetta ef þetta mistekst, þá verðum við bara að hefja ferlið upp á nýtt og leggjum frá okkur stengina og finnum okkur nýstrosin búska Skarf að segja hér nýstrosin búski hér við greinar af
líklega stutt. Þetta mun að reyna þetta samt. Hér Shakespeare skemmt. Og ef allt þrýtur, þá getum við bara gert honum.